Untuk memastikan harga bahan pokok benar-benar stabil menjelang wan di bulan Ramadan tahun 2019, Disperindag Kalimantan Selatan pun gencar melakukan berbagai upaya menekan harga bahan pokok di pasaran. Salah satunya dengan menggelar pasar murah nang akan dilaksanakan di 13 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan selawas bulan Ramadan. Untuk memastikan bahan kebutuhan pokok benar-benar stabil menjelang wan di bulan Ramadan tahun 2019, Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan pun gencar melakukan berbagai upaya menekan harga bahan pokok di pasaran. Salah satunya dengan menggelar pasar murah nang akan dilaksanakan di 13 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan selawas bulan Ramadan. Kepala Dinas Perdagangan Provinsi Kalimantan Selatan Birhasani wayah ditakoni Prima TV, baisukan Selasa 30 April 2019 menyatakan, walaupun dari hasil sidak ke pasar tradisional ada pergeseran harga pada beberapa bahan pokok, namun kenaikan tersebut kada akan berlangsung lawas. Selain itu, pasar murah nang dilaksanakan oleh Disperindag Kalimantan Selatan di 13 kabupaten wan kota diharapkan, ujar Birhasani, dapat memberikan kemudahan bagi warga untuk berbelanja, dikarenakan harga nang ditawarkan lebih murah dari harga di pasar, bahkan lebih rendah dari harga eceran tertinggi. Menurut Birhasani, kemungkinan pasokan bawang putih dalam sepekan lalu sempat kosong ke pasaran, wan harganya pun melonjak matan biasanya, namun dalam 2 hari ke depan harga bawang putih akan kembali stabil. Sementara itu, sidak ini menurut Birhasani sangat penting dalam rangka memantau stabilitas bahan pokok di pasaran. Memasuki bulan Ramadan, hari ini pasar murah akan kita launching, ya, untuk nanti kita laksanakan di titik-titik pada kabupaten kota. Ya. Nah, kemudian pasar murah tersebut kami menggandeng beberapa pelaku usaha, ya, yang mana mereka kita minta menjual sesuai dengan harga distributor. Ya, jadi akan berbeda, tentunya lebih murah dari harga yang ada di pasar setempat.